Siz çadır kuracaksınız değil mi 5 saat? Bir dakika onu aç. Şimdi şunu... Gel bakalım. Gel. Hocamın peşine gidiyor burada. Ama Akdeniz'deyiz, Mersin'deyiz. Hani Mersin'in güzel bir yanı var, kar da var, deniz de var. Her Mersin girilebilir bence. Biraz soğuk ama deniz çok güzeldi. 8 yıldır ya Ocak ayında ya Şubat ayının başında her sene suya giriyoruz. Yağmur yağabilir, güneş olabilir ama biz hep suya giriyoruz. Nusret Hoca'ya öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle bir güzel bir etkinliğe dahil etti. Ve beraber pedalladık Mersin'den. Geleneksel yüzme etkinliği her yıl yaptığı. Kısacası çok güzel bir etkinlik. Herkesi bekliyoruz. Nusret Hoca'ya tekrar teşekkür ediyoruz burada. Hava çok güzel. Biraz önce yağmur yağdı. Üzerine gayet güzel bir deniz ortamı yaptık. Arkadaşlarla beraber bisikletlerle pedalladık. Şimdi denize girdik. Hava biraz soğuk gibi sanki. Ben girdim.